что же, всем привет. Как видите, погодка сегодня снежная. По прогнозу, сегодня ночью сильная метель, поэтому надеюсь, что сегодня мы выйдем покататься. Также мне пришла проставка под руль. Как помните, в том году я весь сезон не смог так себе поменять этот руль. Но, надеюсь, сейчас иду забирать эту проставку и поменяю наконец-то руль. Вот, так что, плюс ко мне еще должен чувак подъехать за резиной. В прошлом году, который я катался. И забрать ее. Сейчас пока снега не очень много, но, надеюсь, чуть поближе к ночи распогодится. И сегодня дадим бочком. Ну что же, чуть-чуть распогодилось. Снежочек пошел. Я цепанул чувачка, познакомился, он у меня купил резину. Выдвигаемся на спот. Может, еще кого-нибудь найдем. Надеюсь, сегодня покатаемся.
В общем, короче, я спотел уже весь. Снег перестал идти, но при этом покрытие вообще шикарное. На третий почти в отсечку едет, но, блин, задыхается. Не знаю, может быть, попробовать карт настроить. Вот, но на третий, короче, задыхается, особенно в горку, вообще еле-еле вывозит. Поэтому меня распрямляет. Вот, но пытаюсь, короче, на клатчах догнать вот такой небольшой компании. Очень странно, погода хорошая, но что-то, короче, очень мало кто катает сегодня. Вот так вот в 3 жиги. В общем, вот такой вот лес здесь нашли. Сейчас еще чуть-чуть пару каток катнем и поедем на другой спот. И, наверное, будем уже разъезжаться. Время почти 2 ночи. Вот. Все уже утомились. Но сегодня, мне кажется, прям катку задалась. Manifesting black wings on my back while I'm walking, but I'm still about my business, ballin' like I'm Ty Lawson. If you wanna step to me, then you best proceed with caution, motherfucker. All I see is dead bodies on the floor,
назис. Basking in this afterglow of power, feeling like I'm chosen in the strike of the dead hours. It's the fear that leaves you frozen in the corner of your mirror. Shadows dancing softly, whispers every thought that comes to mind is of the mind. You're slowly slipping in that murder, red wrong, backwards speaking serpent tongues. A detriment I have become throughout the land. You'll hear it song. Bring the worship to my feet. I rock the cradle of the beast, never knowing who I am. It's the master of mistake. Feel the freak of the bugs as they crawl in the skin. I cast these evil thoughts into your mind. Now watch my way begin. Hallucinations, mass devastation. No sweet tasting power like no other. So corrupted by the force of favors. Rebel hell, give them hell. Fuck the opposition. I unite you to die in bed. There's poison in my vision. Change the source and break the wheel. Because this mind is so what's real. Never scared of the feel I chase it for. I knew it's real. Feel it touch. One does not want to feel the rush. Crushing all my enemies inside my hand. They turn to dust. Incinerate these abominations. No hope for you. Just close your eyes and sense the line. There's no way for me to retreat. Pray to the trinity of three. These unholy venomous ways will get you caught up in the dark. So be careful of what you say. Crossing boundaries of the norm. I meditate within the storm. The thunder goes upon my horns. Within my eyes we see the scorn. I must admit that I'm insane. Deep in my mind, I've seen the proof upon inspection of my brain. It shows the violence I produce. It's evident that everyone is out to get me. Even birds are staring down. They said malevolence within their evil journey. Still, I seem to keep it calm because in life there is a purpose. Suicide is not the answer. Let the trio guide you further. Light your blood, put down the gun. The Trinity will spit its sermon. We don't need no interruptions. Cut that noose and stop it squirming, motherfucker. You got some tests and now you think that you're a god. Don't claim to be holding blocks in the south when you really not. You're a mockery, just a flop, spitting garbage within your copies of membership. And it's not even relevant, we can't understand. Our founding fathers are rolling within their graves. All these phonies and imitations are ruining what we say. Bringing rappers to get away. Only facts with these fucking fakes had a different outlook on things. I guess weakness is cool today. This world is gone, I can't believe it. Our music has been infected by ignorance and depression, ignoring the hidden message that people are supposed to hear. Instead of popping all that Xanax, post the boy, just slit your wrist to kill your damn soul. It's just a sound. В общем, короче, бахнули лес. Все, сейчас, короче, уезжаем обратно на спот уже, который ближе к дому. И, короче, разъезжаемся уже. Вот он, у нас там 6 минут.